Эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх биһиги тапталлаах куораппыт үбүлүөйүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Өймөкөөн улууһун аатыттан барыгытыгар биһиги баҕарабыт күн маннык чаҕылыччы тыктын, куруук үөрэ-көтө сылдьан эһиэхэ биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ улахан улахан үөрүүлээх кэлэн турабыт. Эһи бүгүн Өймөкөөн улууһун Өймөкөөн улууһуттан эһигини көрсө кэллэ Дугуйдан Винокуров. Үтүө күнүнэн күндү Дьокуускай олохтоохторо уонна ыалдьыттара итии истиҥник эҕэрдэлиибин 390 сылынан. Биһи Улаана Мишеллиин Өймөкөөнтөн кулун тутар бэһис сылытыгар айаннааппыт 11 тыһыынча кэриҥэ Километр айаннаан уһэттэ регион Россия регионунааһан сэттэ часовой поеһы ааспыппыт. Уонна бу бу нэдиэлэ ортотугар четверка аттарбын кытары Москва Москваттан Дьокуускайга ылы көтөн кэлбиппит. Ата аатын ааттарга атан аттаахпыт диэн биллэрэн бу кэлэн турабыт. Дьэ, дорооболорун күндү сахам дьоно. Бүгүн дьэ бу үөрүүлээх күҥҥэ Дугуйдаан уонна Мичил үчүгэй баайтак дьэ туохтаан этэргэ диэри круиз курдук хаха Эмекан саха атын үчүгэй баайтак тиэрдэннэр. Уонна самое главное акын төттөрө аҕаллын сөптө. Онон дьэ биһи улаханнык махтанабыт үөрэбит. Бу тыыннаах туохтарга сылгыларга сүрэҕинэн ити ити көстөр хэптэ аты манна төттөр аҕалан манна туохтууругар. Дьэ онно була мин этиэхпин баҕарабын бу дугуйдаан бэйэтэ дьоно эргэтэ аҕата мин бартын аҕатын билэбин аны таһынан буллаҕына эһэтин билэбин хэптэ бары удьуор сылгыһыттар хэп это манна биирдэ манна кэлэ тураллар ону бу дугуйдаан Бардын ону дакаастаата. Онон главное чоптон бэйэтин санаатын түһэрбэккэ өстө күүскэ ити сылгытын көрө истэ сылдьар мин баҕарабын. Махтал, махтал. Биһи улаана Мишеллин бары билэллэрин курдук кулун тутар бэһис сылатыгар былырыын айнааппыт. 11 тыһыынчаны ааһан Уһэтте Россия регионун ааһан хэттэ часовой поеһа ааһаммыт ыалбытыгар тиийбиппит. Уонна аттары төттөрү аҕалан хахаларын сирдэригэр төрөөбүт буордарыгар үктэтэн эмиэ үөрүүлээх күн буолар. Буллаҕына сыал хитээһинигэр буллаҕына мин тугу ыраах көрбөт этим. То есть Москваҕа тиийиэхпэр дылы хас эрэ километр хаалла диэммин күннээҕинэн бүгүн түөрт бүгүн биэһону барабын диэммин наар туохтааммын оннук аадьу аадьу хириламмын ыалбар тиийдээн. А так улахан тугу буллаҕына оруол оонньообут сылгы булла хаха сылгытын аар саарга аатырдаары хахалар биһиги сылгыһыттарбыт диэни көрдөрөөрү бу маннык айаҥҥа улахан мотивация буолбута. Саха сылгытын бүппэт туһугар элбэх үлэ барыан наада. Ол онно элбэх кэпсииллэр барбыттара Москва куоракка. Ол кэпсэтиилэр барыта этэҥҥэ буллахтарына саха сылгыта уже бренд буолуохтаах. Онтон мен өйдөк марабын үтэн эмискэ бэйэн ханааңын Барбытын дуу, эбэтэр туох эйэхэ эппитэ, үөһэттэн туох эрэ эппитэ дуу, хайаабыта? Эрдэттэн маннык былааннаах этибит. Просто хайдах оҥоруохпутун билбэккэ сылдьыппыт. Онтон пандемия буолан элбэх толкуйдар киирэннэр уже хаҕылырга ханаммыппыт. Дьэ мин бу дугуйдааҥҥа уонна Мичилгэ бэйэм эмчи киһи быһыытынан улахан ситиһиини баҕарабын уонна дьонугар эргэтигэр доруобуйата өссө хайдарыгын туһугар Мин барыгытыгар улахан махтал тылбын тиэрдэбин. Махтал. Өймөкөөнтөн Москва куоракка дылы быйыл саха сылгытынан айаннаан тиийдэ. Ити тиийиитэ улахан событие буолар. Тоҕо диэтэххэ, саха сылгыта биһиги культурабытын кытары, төрүт культурабытын кытары, биһи олохпутун кытары, сахалары кытары улахан сибээстээх. Онон бу биһиги ыһыахтыыбыт, биһиги саха культуратын өрө тутабыт, бэйэбит төрүт культурабытын. Онон буоллаҕына ити төрүт культурабыт биһиэнэ сылгыга баар. Онон сылгы баар, саха баар. Онон биһи сылгыбытын, төрүт культурабытын производство курдук тутан, кинини элбэтэн, кинини науканнан тулатын тутан, экономикатын сайыннаран, кинини переработкатын сайыннаран, үөрэҕин барытын тэрийэн оҥорон, идэтин, сылгыһыт идэтин өрө туттахпытына, биһиги Дьэ, хайдыахпыт, биһиги инники инникилээх буолуохпут сахалар. Вот ити өттүн именно бу дугуйдаан бу билиҥҥи кэмҥэ саха сылгытын кыаҕын, саха киһитин ону кытта дьүөрэлэһэн бииргэ сылдьарын көрдөрдө. Онон бу инники Арктика билигин хайыннара турар кэммитигэр бу илин илиҥҥи Хотулуу Россия хайдарыгар бу саха сылгыта улахан хайдыыны киллэрэр, төрүт культурабытын сайыннарар хамсааһын буолуоҕа. Онон бу хамсааһыны боростуой дьоннор, бэйэбит эдэр дьоннорбут, сылгыһыттарбыт көрдөрөллөрө олох бу кэрэхсэбиллээх. Ону өрө тутуохха наада, ону сайыннарыахха наада, онно тирэҕириэххэ наада.